Билигин кыстык ортото хас биирдии хаһаайыстыбалаах киһи хаһааһын аһын-үөрүн көрүнэр. Ньурба улууһугар биир бөдөҥ хаһаайыстыбалаах Күндээдэтээҕи аһаҕас акционернай тэрилтэ билигин иҥэмтэлээх ас ордук ирдэнэр кэмигэр күөх оту үүннэрэн, сүөһүтүгэр эбии битэмииннээх аһы биэрэ турар. Бу туһунан Ньурбатааҕы устар бөлөхпүт. Күндээдэтээҕи аһаҕас акционернай общество быйылгаттан сүөһүгэ иҥэмтэлээх эбии аһаатар сыалтан гидропоника үүннэрэн боруобалыыр. Сайыны санатар күпкүөх от эбиэс сиэмэтиттэн нэдиэлэ иһигэр өрөөнньөн тахсар. Мантан хааһы, көйөрбө, брикет оҥорон уонна сибиэһэйдии уулаах сүөһүлэргэ, борооскуларга, ырыганнаабыт ынахтарга, ньирэйдэргэ сиэтэллэр. Бу хаамай тутулуга диэн сапарапиэл буолар. Маҥна сапарапиэл манна кэллиибит. Онтон үрдүгэр бу эбиэс бурдугу тарҕатабыт. Онтон дьэ эбэһээтин уу кутуллар. Нэдиэлэ иһинэн үүнэн таххар үчүгэйдик сылаас турдаҕына. Үөһүгү наһаа туһалаах битэмиин, итаһайын үөлэр мэччиһэ дьону күөҕэ түһүүлэрбит ол кэриэтэ битэмиин. Бу күндээдэ аһаҕас акционернай общество бу быйылгыттан үүннэрдэ, икки ый буолла. Үүннэрбитэ, уонна 305 килоны холобур быһан иһиэттэ. Гидропоника үүнэрээһини бу улахан хаһаайыстыбаларбытыгар эмиэ дальнейшем холобурун эһилгилээн эмиэ хайыахпыт биһи улахан хаһаайыстыбалар холобур хаһаайыстыбалар бааллар биһи оройун үрдүтүгэр. Гидропоника сылаас биир кэм температураҕа үүнэр, элбэх ууну кутары эрэйэр. Хаһаайыстыба биир кырдьаҕас үлэһитэ Харлампий Титов этэринэн, күндээдэлэр урукку сылларга сэбиэскэй кэм саҕана маннык эмэ үүннэрэ сылдьыбыттаахтар эбит. Гидропоника үүнэр иҥэмтэлээх почватынан сапропель буолар. Ол курдук бу былыыгы манна Күндээдэ нэһилиэгэр биир эрэ сиртэн, Сатаҕай диэн күөлтэн, билигин даҕаны муус анныттан ойбонтон хостуу сылдьаллар. Бу былыык, ол эбэтэр сапропель эргиччи туһалаах эбит. Гидропониканы кытта буккуйан хааһы, көйөрбөт оҥороллор уонна бурдуктаан анал битэмииннэри эбэн, бэрт иҥэмтэлээх брикет оҥорон, биирдии сүөһүгэ күҥҥэ 200 граммы сиэтэллэр. Санатар буоллахха, быйылгы кыстыкка хаһаайыстыба 503 төбө ынах сүөһүлээх. Былырыын холобур 434 сүөһү кыстаабыт буоллаҕына, быйыл 500 кыстаатаайы. Ол отон мин сылын аайы сүүнү 60-тан 70 төбөҕөлү элбэтэн иһиэхтээхпин. Мин оннук Минсельхоз иһинэн программаҕа уже кыттан турабын, финансовое оздоровлениеҕа. Ол иһин мин ол сүүһүм, сылгым туга показатели үрдүөхтээх, дьонум хамнаһа эмиэ онон совместить эмиэ үрдүөхтээх. Бу курдук Күндээдэтээҕи аһаҕас акционернай тэрилтэ оройуоҥҥа биир бастакыннан гидропониканы үүннэрэн, сүөһүтүн туругун тупсарар, кыстыгы туоруур үлэтин былааннаахтык ыытар. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.